Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта Вести интервью кӑларӑм хӑни паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Олег Алексеевич, сывлӑх сунатӑп сире. Сире сывлӑх сунатӑп. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул. Пӗрремӗр каялла пулнӑ ҫак пулӑм вӑл паллах пӗтӗм халӑх пурнӑҫне витӗм кӳнӗ. Ҫапах та уйрӑм чӑваш ҫынни пирки калаҫас пулсан, сирӗншӗн, сирӗн ҫемьешӗн, эсир ҫуралса ӳснӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Чурпай ялӗшӗн вӑл мӗнпе пӗлтерӗшлӗ-ши? Ман шутпа, ҫак Чӑваш Республики автономи вот пуҫарнӑранпа 100 ҫул иртни, пӗрремӗр иртни, паллах, паянхи кун Чӑваш Республикинче пурӑнакан кашни ҫынна питӗ палӑртуллӑ япала пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та мана валли те, ман ҫемье валли те, ман тӑван Чурпай ялӗ валли те, паллах, ку питӗ палӑртуллӑ самант. Кунта калас пулать мӗн пирки. Паллах, ҫак 100 ҫул хушшинче пирӗн Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енлӗ пулӑмсем пулса иртнӗ. Кунта, паллах, яланах ҫӑмӑл пулман халӑхӑн пурнӑҫӗнче. Анчах та ҫак вӑхӑтсене пирӗн асаттесем питӗ тивӗҫлӗ пурӑнса ирттернӗ. Тӗрлӗ йывӑрлӑхсемпе яланах вот хӑйсен пурнӑҫӗнче тӗрӗс-тӗкел вӗсене ҫӗнтерсе ҫӗнӗ пулӑмсем, лайӑх пулӑмсем тума пултарнӑ. Ҫавӑнпа та паянхи кун вот эпӗ те ӗнтӗ, ман ачасем те, эп яла кайсан калаҫакан ҫынсем те пурте паллах мухтанса, хавхаланса калаҫаҫ хамӑр чӑваш халӑхӗ пирки. Кунта хам енчен калас пулсан ӗнтӗ, маншӑн, паллах, питӗ палӑртуллӑ япала пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫак 100 ҫул хушшинче яланах пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗнче, унччен ӗнтӗ Совет Союз вӑхӑтӗнче паллӑ ҫынсен хушшинче пулнӑ тӗрлӗ пулусенче. Ку ӗнтӗ вӑрҫӑра та, тылра ӗҫлессипе те, ахаль вот вӑрҫӑ ҫук вӑхӑтра, мирлӗ вӑхӑтра вот тӗрлӗ ӗҫре хӑйне кӑтартас енӗпе те космос тухас енӗпе те. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак япаласем ӗнтӗ чуна пӗр енчен хумхантараҫ, тепӗр енчен хамӑр халӑхшӑн яланах мухтав туйӑмӗсемпе малалла утма хавхалантарса пыраҫ. Чӑнах та ахальтен каламаҫҫӗ, Чӑваш Ен те суха пуҫӗнчен пуҫласа космоса ҫити ҫӗкленчӗ тесе. Ҫапла вӗт-ха? Тӗп-тӗрӗс. Вот эсӗр калашле ӗнтӗ, хам та эп ялта ӳснӗ пирки мӗн ачаранах вот ял хуҫалӑх ӗҫӗнче ӗҫле пуҫланӑ. Кун те эп час-часах калап, ултӑ ҫултан ӗҫле пуҫланӑ тесе, тӑхӑр ҫултан ӗҫле пуҫланӑ тесе. Анчах та пачах та тӗрӗс каласан ӗнтӗ ҫак ҫула пӑртак татах та пӗчӗклетме пулать. Мӗншӗн тесен тӑватӑ-пилӗк ҫулта чухне мана яланах асерне илсе каятчӗ, астӑватӑр пуль ӗнтӗ, посадкӑсем тетчӗҫ ҫав ҫырмасем тӑрӑх лартаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ пӗчӗк йывӑҫсене, хурӑн тата ытти йывӑҫсене. Вот асанне мана яланах ҫавӑнта илсе ҫӳретчӗ ӗнтӗ хӑйӗнпе пӗрле ҫав йывӑҫсене тытса тӑма ҫавсем лартнӑ чухне. Ачаранпах ӗҫленӗ, ҫавӑнпа та вот ҫак сухапуҫ тенӗрен сухапуҫ тытасси вӑл арҫын ачасемсӗр ӗмӗт пулнӑ пирӗншӗн. Ҫавӑнпа та улттӑмӗш класра пӗрремӗш хут сухапуҫне тытсассӑн асатте сӑмахсене тӳрех аса килеҫ. Вот халь ӗнтӗ тет, вилме те юрать ӗнтӗ, вот ман мӑнукӑм суха пуҫ тыта пуҫларӗ тесе калани. Тепӗр самант ӗнтӗ космос пирки каларӗ эсӗр. Ман вӑхӑтри арҫын ачасем, эп хам та ӗнтӗ час-часах манран ҫитӗнсессӗн кам пулан тесе ыйтсассӑн космонавт тени вӑл пӗрремӗш сӑмах тухатчӗ ҫӑвартан. Олег Алексеевич, ҫынсен пурнӑҫӗ лайӑхланса пырасси вӑл экономика, халӑх, хуҫалӑх аталанӑвӗпе пӗрлех ҫак ӗнтӗ наци культури, вӗренӳ, чӗлхе ыйтӑвӗсемпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӗсене татса парасси патшалӑх тивӗҫӗ. Вот ку тӗлӗшпе малашне эсир мӗнле ӗҫлеме палӑртатӑр? Ку, паллах, вот пирӗн вот хамӑн ӗҫре те ӗнтӗ Чӑваш Республикин правительство ӗҫӗнче те тӗп тӗллевсем пулӗҫ. Паллах, чӑн малтанах ку экономика ӗнтӗ. Мӗншӗн экономика? Мӗншӗн тесен экономика аталансан, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем ку ӗнтӗ ӗҫ укҫи. Ӗҫ укҫи пулсан ӗнтӗ пурнӑҫ условийӗсем. Ку пӗрремӗш япали. Иккӗмӗш япала, паллах, экономика аталанӑвӗ ҫӳллӗ шайра пулсассӑн пирӗн республика бюджечӗ те нумайрах тулма пулӗ. Енчен те бюджет нумайрах пулсан, паллах, эпир тӗрлӗ енлӗ социаллӑ ыйтусене нумайрах татса пама пултарӑпӑр ӗнтӗ тата туллирех татса пама пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та вот экономика ку пӗрремӗш япала. Иккӗмӗш эсӗ тӗрӗс каларӑр ӗнтӗ, чӑваш чӗлхи, чӑваш культури, чӑваш тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫ традицийӗсем сыхласа хӑварасси, вӗсене паянхи пурнӑҫа анлӑрах кӗртсе, тен, пурнӑҫра, хамӑр пурнӑҫра нумайрах усӑ курасси те питӗ ман шутпа кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен енчен те чӗлхе пурӑнсассӑн пирӗн чӑваш халӑхӗн культурипе традицийӗсем пурӑнсассӑн, паллах, эпир ҫак хамӑр асаттесен вӑйӗпе ҫыхӑну тытса тата нумай ӗҫсем тума пултарасса эп вот туйса кӑна мар, шанса кӑна мар, вот ӗненсе тӑратӑп хам енчен. Чӗлхе тӗлӗшпе ҫӗнӗ йышӑнусем кирлӗ куҫкӗрет. Чӑвашла калаҫма никам та чармасть пек. Анчах та пурнӑҫра пачах урӑхла. Халӗ ачасем те ялта ӗнтӗ, шел пулин те, ытларах вырӑсла калаҫса ӳсеҫҫӗ. Ман шутпа, ҫавӑнпа та пирӗн пурнӑҫра чӑваш чӗлхине усӑ курасси нумайрах пулмалла. Ҫак пирӗн чӗлхе пурнӑҫра сыхланса юлтӑр тесен. Чӑвашла калаҫасси чӑваш чӗлхине хӑйсен кашни кун пурнӑҫӗнче, кашни кунхи пурнӑҫӗнче усӑ курасси ман шутпа ну, модно пултӑр темелле-ши ӗнтӗ, пӑртак вырӑсларах каласан. Паллах, ҫак япаласене пурнӑҫа кӗртес тесен пирӗн ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ӗҫлес пулать. Кунта вӗрентӳ ӗҫӗсем те чӑваш чӗлхине аталантарас тесе, уйрӑмах ҫынсем пыракан ӑру чӑваш чӗлхине вӗрентӗр тесе тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗ вӗрентӳ меслечӗсем кӗртсе пымалла. Ман шутпа, ҫак меслетсем хушшинче тӗп вырӑн йышӑнса пымалла малалла тӗрлӗ енлӗ халь ӗнтӗ калаҫинче цифра енӗпе вӗренме май паракан япаласем. Пирӗн Чӑваш Республикинче IT-кластерӗ пур. Ман шутпа, вот енчен те IT-кластер ҫак ҫынсе пыракан ӑру валли тӗрлӗ енлӗ программӑсем пурнӑҫа кӗртсессӗн, шухӑшласа тупса пурнӑҫа кӗртсессӗн, ман шутпа, питӗ меллӗ те кирлӗ япала пулма пултарать. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗнче, паллах, пирӗн хамӑр пурнӑҫра вот урамсене, тӗрлӗ енлӗ чарӑнусене тата ытти вот пирӗн общество пространствӑсене, паллах, хамӑр чӑваш чӗлхипе, хамӑр чӑваш тӗрлӗ енлӗ вот узорусемпе, тӗрӗсемпе енчен те ӳкерсе ҫавсене нумайрах усӑ курсассӑн та ҫак япала нумайрах чӑваш чӗлхине пурнӑҫа кӗртме май парас пек туйӑнать. Паллах, тата ытти нумай япаласем те, ку ӗнтӗ кӗнекесем, ку журналсем, паллах, телевидени, радио чӑваш чӗлхипе пулсассӑн, ҫак чӑваш чӗлхи яланах янӑрасассӑн, паллах, ҫӗнӗ юрӑсем тухсассӑн ҫӗнӗ майсемпе, ман шутпа, чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ малалла та пулӗ. Тӑван чӗлхе тенӗрен ӑна, паллах, юратасси, хисеплесси вӑл мӗн ачаран пырать. Ҫапах та хӑш-пӗр ҫын ӳссе ҫитсен вӑл мана кирлӗ мар тесе манма пултарать. Кун пек тӗслӗх сахал мар. Вот ҫав вӑхӑтрах эсир нумай вӑхӑт хулара, малтан Шупашкарта, кайран Мускавра ӗҫлесе пурӑнса та чӑвашла манса кайман. Мӗншӗн-ши? Ну, ман шутпа, пӗрремӗш тӑван чӗлхене манса кайма йывӑр пек туйӑнать. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш, эп яланах хам пурнӑҫра чӑвашла калаҫма хам енчен нихҫан та вӑтанса тӑман. Ку ӗнтӗ вӑл ҫак чӑвашла калаҫасси хуть те кӑшта та ман вӑл, мӗнле калама, пурнӑҫ йӗрки пулса тӑнӑ. Мускавра та, ытти ют ҫӗршывсенче те вот ку япала пирки сире пӗр тӗслӗх каласа пама пултарап. Эп хӑй вӑхӑтӗнче 1999 ҫулта Германинче виҫӗ уйӑх хушши стажировка тухнӑччӗ ҫак президент программипе вӗреннӗ чухне. Вӑл вӑхӑтра, паллах ӗнтӗ, эпӗ Германинче ытларах нимӗҫле калаҫнӑ. Анчах та хӑш-пӗр ҫынсемпе эп ӗнтӗ хӑнӑхнӑ яланах чӑваш чӗлхипе калаҫма. Вот пур халь те ҫын пек ҫынсем, хӑшӗнпе тӳрех вырӑсла калаҫан, хӑшӗнпе тӳрех чӑвашла калаҫан. Ҫак виҫӗ уйӑх иртсе пынӑ чухне ӗнтӗ эпир уже ҫак вӗҫленӳ ӗҫ ҫырнӑ чухне мана ҫак нимӗҫ ҫинчен кураторӗ чӗнет. Олег тет, сана унта тет шӑнкӑравлаҫ тет ӗнтӗ. Пытӑм та телефон патне, телефона илтрӗм, ивене илтӗм. А ман та как раз чӑвашран шӑнкӑравлать ӗнтӗ ман ҫывӑх юлташ. Эп ӗнтӗ хӑнӑхнӑ май тӳрех унпа чӑвашла калаҫап. Эпир чӑвашла ӗнтӗ унпа ӗҫ ҫине сӳтсе яврӑмӑр, пурнӑҫ пирки калаҫрӑмӑр. Эп телефон трубкине хутӑм та ӗнтӗ, кайла карӑм. Кайла карӑм та лартӑм те малалла ҫырап хамӑн ӗҫе. Пычӗ те, а калас пулать, вӑл ӗнтӗ вырӑсла питӗ лайӑх калаҫать. Хӑй нимӗҫ пулсан та нумай хушӑ Раҫҫейре пурӑннӑ пирки, ун чухне Совет Союзӗнче ӗнтӗ, вӑл вӑхӑтӗнче. Пычӗ те мана ыйтать, вот, Олег, калар-ха тет, тархасшӑн тет, сирӗн тет, вырӑс чӗлхинче тет, Миҫе диалект пур тетӗп. Диалектсем пирки илтмен те, говор тенине илтнӗччӗ те. А вы деп сире тет, пачах та ӑнланмарӑм тет. А эп теп чӑваш чӗлхипе калаҫнӑ теп. Тӗлӗнмелле тет. Ҫавӑнпа та вот ман шутпа, енчен те вот ҫавӑн пек пулсассӑн, вӑтанмасан, вӑтанмалла мар хӑвӑн тӑван чӗлхерен. Пӗрремӗш. Иккӗмӗш, вот ҫак самант мӗне кӑтартса парать ҫак тӗслӗх. Енчен те ҫын вӑтанмасӑр яланхи пекех хӑйӗн тӑван чӗлхипе калаҫать пулсан, наоборот, ӑна ӗнтӗ ытларах хисеплеҫ. Тен, даже ҫак халӑхӑн пуянлӑхне, унӑн мӑнаҫлӑхне курса тӑраҫ вот тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан ҫынсем. Ҫавӑнпа та пирӗн мухтанмалла хамӑр тӑван чӗлхе пулнишӗн, вӑл чӗлхене пӗлнишӗн, паллах, ҫав чӗлхепе калаҫма вӑтанса тӑмалла мар. Эсир тӑван ене куҫса килнӗ май сирӗн ачасем кунти шкулсенчех вӗренеҫҫӗ-и? Вӗсем чӑвашла вӗренеҫҫӗ-и, пӗлеҫҫӗ-и? Эп куҫа килнӗ тени, конечно, ытла, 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 мӗнле калама, ҫавӑн пек формулировка. Эп чӑвашра нихҫан та паллах куҫа кайман. Эп Мускавра виҫӗ ҫул ытла депутат пулса ӗҫленӗ пулсан та кашни уйӑхра пӗр эрне хушши яланах Чӑваш Республикинче пулнӑ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ кашни канмалли кунах ӗнтӗ килсе ҫӳренӗ. Анчах те тӗрӗс калатӑр ӗнтӗ, ман ачасем икӗ ҫул хушши Мускав шкулӗсенче вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем те хӑйсене валли танлаштарма пултараҫ. Анчах та хамӑр панче Чӑваш Республикинче пурте чӑваш чӗлхине вӗреннӗ аслисем ӗнтӗ, ман вӗсем виҫҫӗшӗ халь пурте студентсем. Вӗсем, калас пулать, чӑваш чӗлхине ытларах та пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗтӗмӗшле вӗреннӗ пулсан, вот эсир тӗрӗс ҫак ыйтӑва лартатӑр. Мӗн пирки калаҫма? Вот ачасем ик ҫул хушшинче Мускавра чӑваш чӗлхипе сахалрах калаҫнӑ пирки, паллах, халь вӗсене пӑртак йывӑртарах. Ну, ман шутпа, эпир ҫак ҫулталӑк хушшинче ҫак пӑртак кая юлнине хӑвӑрт хӑваласа ҫитетпӗр. Вӗсем, паллах, паянхи кун мана савӑнтараҫ. Ман вот кӗҫӗн хӗрачи вӑл иккӗмӗш класа куҫрӗ. Ӗнер пычӗ те вӑрттӑн мана кӑтартать, тетрадь ҫырнӑ и ҫырнӑ ӗнтӗ хӑйне валли вӑл тетрадь пуҫланӑ. Чувашский тесе ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхине вӗренесшӗн, питӗ кӑсӑкланать, ҫавӑнпа та мана ҫак япала питӗ савӑнтарать. Эсир пуҫарнӑ чӗрӗ чӗлхе проект пирки ытларах пӗлес килет. Ӗлӗкхи рунӑсене тӗпченӗ май вот мӗн ҫӗнни пӗлтӗр, куртӑр? Кунта ҫӗнни кӑна мар, асамлӑх япаласем питӗ нумай уҫӑлса пыраҫ. Вот калас пулать, ҫак рунӑсем, эпӗ унччен те пӑртак вулакан вӑл япаласем пирки, ҫав рунӑсем пирки. Анчах та кунта вот танӑрнах кӗрсе пынӑ май ҫак темӑна курӑнса пырать, чӑнах та кунта асамлӑх нумайраххи. Мӗншӗн тесен паянхи кун ҫак рунӑсем пирки тӗрлӗ шухӑшсем пур историксен, тӗрлӗ тӗпчевсем пур. Калас пулать, ҫак тӗпчевсем тӗрлӗ енлӗ каласа панӑ пирки ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен кӑтартса пыраҫ. Ҫак рунӑсем питӗ пӗрремӗш авал, авалхи пирӗн чӑваш халӑхӗн ҫыру, ҫыру, пӗлӳ тата ӑс-тӑн парас енӗпе вот йӗркелесе пыракан япаласем пулнӑ. Унсӑр пуҫне вот ман шутпа ҫак ӗҫе мала тӑсассӑн ҫамрӑксене интереслентерсе яма пулсассӑн, ман шутпа, кунта тата нумай интереслӗ япаласем тухма пултараҫ. Ҫавӑнпа та питӗ шанса тӑрап, вот ҫак ӗҫе эп хам енчен пуҫарнӑ май, ман тӗллевӗ те ҫавӑн пек пулнӑ ӗнтӗ, ҫак темӑпа нумайрах ҫын кӑсӑкланса, чӑн малтанах, паллах, ученӑйсем мар, ҫамрӑксем ӗнтӗ, тен вара ҫамрӑксем ҫавӑнпа кӑсӑкланса паянхи аслӑ ӑру ученӑйӗсем тунӑ ӗҫсене тӗпчесе тен малалла та тата тарӑнрах тата тӗрӗсрех япаласем пире уҫса пама пултарӗҫ тесе. Кӗнесӗр унпала малашне те ӗҫлесшӗн. Паллах. Ҫӗнни нумай унта тӗпчемелли паллах. Паллах. Унта, унта ман шутпа пӗр пурнӑҫ валли кӑна мар тӗпчемелли. Чӑваш Республикин ҫӗр ҫул тултарне халанӑ ӗҫ-пуҫ пирки те тӗплӗнрех пӗлес кӑмӑл пур. Ӑнланатпӑр ӗнтӗ коронавируса пула Ӑна ҫак уйӑхра анлӑ ирттереймесси паллӑ. Вот малашне вара епле пулӗ-ши? Республика кунӗ 24-мӗш июньте вӑл календаре ҫырса хунӑ япала. Ҫавӑнпа та 24-мӗш кунӗнче, паллах, эпир ӑна палӑртӑпӑр. Ҫак кунра ӗнтӗ вот ҫынсене те тӗрлӗ ҫынсене палӑртса хӑварӑпӑр. Анчах та тӗрӗс калатӑр, ҫак эпидемиологи ситуаци пире ирӗк паманни пирки халӑха пухса, халӑхпа пӗрле ирттермелли япаласене эпир каярах ирттерӗпӗр. Вот хальлӗхе хамӑра валли шухӑшласа хунӑ ӗнтӗ ҫак мероприятисене августра ирттерӗпӗр тесе. Пӗлетпӗр ӗнтӗ пирӗн августра, августӑн виҫҫӗмӗш канмалли кунӗсенче Шупашкар хули кунӗ. Вӑл куна та эпир яланах питӗ анлӑн ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫӗршыв вӑл ҫулӗпех пыракан япала. Хуть те хӑш вӑхӑтра та пӗрле пухӑнса вот ҫак уява палӑртма тӗрлӗ енлӗ вот ҫак самантсене пурнӑҫра йӗркелесе пыма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та хальлӗхе паянхи куна вот ҫак августа ӗнтӗ палӑртса хунӑ. Унсӑр пуҫне унсӑр пуҫне пирӗн программӑра татах нумай мероприятисем пулнӑ. Ку ӗнтӗ ҫак пирӗн Чӑваш Республикин культура кунӗсене Мускавра ирттерме палӑртса хунӑччӗ. Кӑна ӗнтӗ паянхи кун эпир Мускав правительствипе канашласах тӑратпӑр. Хӑш вӑхӑтра ирттерме пулӗ тесе енчен те пирӗн манчӗ те, вӗсен манчӗ те эпидемиологи ситуацийӗ пире ирӗк пачӗ парсассӑн, тен, ҫак вӑхӑтрах Мускава та пӗр-икӗ кунлӑха кайса хамӑр культура пуянлӑхне те кӑтартма май пулӗ тата тӗрлӗ енлӗ ӗҫлӗ мероприятисене те ирттерес кӑмӑл пур. Унсӑр пуҫне пирӗн культурӑна, пирӗн традицисене чикӗ лешенинче те тӗпчесшӗн. Шел пулин те, ку япаласене кӑҫал тӑваймӑпӑр ӗнтӗ, вӑл япаласене тен килес ҫул валли палӑртса хума лекӗ. Кӑҫал тӗп ӗҫ-пуҫ вӑл Шупашкарпа пӗрле сирӗн тӑван Чутай тӑрӑхӗнче иртет. Чутайсем хастарсем теҫҫӗ яланах. Мӗнле хаклатӑр сирӗн ентешсем уява хатӗрленнине? Вот калама пултарать питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Ку, ку питӗ интереслӗ япала пулчӗ. Чӑнах та ку йышӑнӑва эп йышӑнман, ӑна пӗлтӗр йышӑннӑ. Эпир вот калӑпӑр кӑҫал хамӑрӗнчен йышӑнтӑмӑр килес ҫул Республика кунне Шупашкарта тата Ҫӗмӗрле районӗнче ирттерӗпӗр тесе. Паллах, Хӗрлӗ Чутай районне пӗлтӗр палӑртса хунӑ. Анчах та вот ман телее Вот эп кӑҫал ӗҫе пуҫланӑ май, паллах, Хӗрлӗ Чутайсем ӗнтӗ питӗ хавхаланса тата ытларах тӑрӑшса хатӗрлене пуҫларӗҫ. Вӑл курӑнать, вӑл туйӑнать. Ҫавӑнпа та вот ман шутпа вӗсем ҫак мероприятине хатӗрленсе лайӑх ирттерессе шанатӑп. Чӑвашсем эпир ӗнтӗ тӗнчипех сарӑлнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн республика юбилейӗ вӗсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Аякри тӑвансем мӗнле хутшӑнӗҫ уява? Паянхи кун пин ытла тӗрлӗ енлӗ салам видеоҫырӑвӗсем илнӗ. Видеоҫырӑвӗсенчен питӗ нумай пайӗ шӑпах тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсенчен. Хӑш-пӗр видеоҫырӑвӗсем, видеосаламӗсем тӗлӗнтерсе мала питӗ пултаруллӑ, чаплӑ тата питӗ вот профессионаллӑ тунӑ. Вот, вот, ну, калас пулать, вот Францинчен килнӗ видео поздравление мана хама питӗ килӗшрӗ. Вӑл янӑ видеоҫырӑвне ҫирӗплетсе янӑ аудиозапись. Вот вӑл ерсе чӑваш культури пирки, чӑваш чӗлхи пирки калани, ҫак уява вӗсене, вӗсене хутшӑнтарни, ӑна хумхантарни пирки каласа пани, паллах, чуна тивекен япала. Чӑвашсем, тӗрлӗ енче пурӑнакан чӑвашсем, паллах, питӗ савӑнса хутшӑнаҫҫӗ. Ман шутпа, енчен те йӗркеллӗ пулнӑ пулсан, пирӗн хӑнасем те питӗ нумай пулма пултаратчӗҫ пирӗн Чӑваш Республикинче. Анчах та эпир унччен калаҫрӑмӑр ӗнтӗ сирӗнпе, паллах та, эпир ӑна ҫак япалана пуҫран сирсе хурасшӑн мар, паллах, пурне те пурнӑҫ йӗркеленсессӗнех пурне те Чӑваш Республикине килсе курма, пирӗнпе, тен, урӑх вӑхӑтра та ҫак уяв мероприятисене ирттерме чӗнетпӗр. Пирӗн чӑваш йӑли пӗрле пухӑнса йывӑр ӗҫсене ҫӑмӑллӑн тума пултарасси. Мӗншӗн тесен хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн чӑваш йӑлинче вӑл ниме пулнӑ яланах. Ҫак ниме вӑл ӗнтӗ тӗп, тӗп шухӑшӗ пӗрле пухӑнса пӗчӗк вӑйсене пӗрле пӑхса пысӑк вӑй туса йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн иртсе кайма пултарни. Тавах, Олег Алексеевич, вӑхӑт тупса пирӗн ыйтусене хуравланӑшӑн тӑван республикӑна аталану ҫулпе ертсе пыма сире малашне те ҫирӗп сывлӑх та ӑнӑҫу сунатпӑр. Сире те тав. Эп шухӑшлатӑп, енчен те эпир яланах пӗрле пулсассӑн, пӗрле ӗҫлесессӗн, эпир тата нумай пурнӑҫра тӗрлӗ ӗҫсем тума пултарӑпӑр. Тавах.